Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue encore cette semaine, hein, dans l'émission Plaisir Créole, une émission que zot néna l'habitude de retrouver chaque semaine sur Kanal Austral, la télévision, hein, que ce soit sur SFR, sur Zeop, sur Canal Sat, et cetera, mais aussi sur Internet, hein, en faisant tout simplement canalaustral.tv, sur la chaîne YouTube, hein, de Kanal Austral, zot nora le plaisir de retrouver cette émission-là et de retrouver toutes les autres émissions de la chaîne chaque semaine, hein. Et oui, et l'émission Plaisir Créole que nou néna l'habitude de voir, eh ben, c'est une émission chaque semaine, comme nou la dit tout à l'heure, mais c'est une émission qui est diffusée en prime time, qui est diffusée pour la première fois le samedi soir à 20 heures, et ensuite toute la semaine, des fois le matin, des fois l'après-midi, des fois le soir, hein, la semaine qui suit. Et ensuite, ben, li lé kazé dans un petit coin de notre serveur, et ensuite, li revient une fois dans l'année, comme ça, à 20 heures le soir, en rediffusion. Donc, c'est pour ça que, quelquefois, zot néna l'impression de revoir des émissions deux fois dans l'année, ou trois fois même dans l'année, des fois, il peut arriver, hein. Et ben, c'est parce que le soir, à 20 heures, c'est toutes les émissions en rediffusion. Voilà. Donc, ce soir, nou nora pas mal de gens qui viendront cuisiner avec nous. Il paraît que nou sera à peu près une quinzaine, hein. Et avec notre équipe à nous, on sera à peu près une vingtaine au total. Des gens qui viennent de l'ouest de l'île de la Réunion, qui viennent essentiellement du port, hein, du quartier que zot i koné bien, parce que nou la fé un reportage dernièrement là-dessus, qui est le quartier du Cœur Saignant. Et le meneur, le chef de groupe ce soir, c'est Jean-Hugues Lucian, que zot i koné aussi, puisque c'est un chanteur aussi. Et il a déjà fait une émission chez nous il y a quelque temps de cela. Là, il revient avec d'autres personnes qui vont cuisiner. Et ben, lui, il va commencer par faire à nous un petit camaron au palmiste. Ouais, camaron palmiste ce soir. Alors, demann pa moin si sé in kari kréol ou in kari shinoi, mi koné pa, parske li la pa di amoin ke li apèl amoin talèr la. Par kont, li nora une autre personne qui vient cuisiner un canard, mais un canard avec des champignons frais. Oui, oui, des champignons frais, des champignons que zot la dû recueillir par là. Mi koné pa, sé in canard avec champignons frais, nou nora l'occasion de voir tout ça. Nou nora aussi pas mal d'artistes aussi, des chanteurs, des chanteuses, et il paraît que même la personne qui fait le canard ce soir, eh ben, li shant aussi. Eh ben, nou nora l'occasion d'écouter azot ce soir, hein, et surtout de parler de ce quartier du Cœur Saignant au port là-bas, hein. Mi sera pa tout seul parce que, bien entendu, nora Julie ce soir, nora Coco ce soir, nora François ce soir, Calix, je sais pas, peut-être aussi, qui sait, i koné, peut-être va passer s'il y a pas football, parce que li, des fois, le vendredi soir, maintenant, li na football parce que li lé entraîneur gardien. Voilà. Mé ti koné pa si lavé bann gardien, lavé in entraîneur spécial pou sa, mé li, sa spécialité, c'est d'être entraîneur de gardien. Ouais, voilà. Donc, peut-être qu'il sera là, peut-être pas aussi, on verra. En tout cas, nous, on aura un petit peu d'ambiance ce soir. Et nou, bien sûr que, comme d'habitude, nou va passer une super soirée en compagnie de toutes ces personnes, en compagnie de toutes ces créoles-là. On aura aussi des gens d'une radio que zot verra, une surprise aussi tout à l'heure au long de cette émission. Bon, nou sava, épi apré nou retrouv dans un petit instant, comme il dit, là-haut, à chaque fois les gens demandent à moi, là-haut c'est où ? Ben, là-haut c'est à Bassin Labou, le studio de Bassin Labou, le studio de plein air, le studio dans les arbres, le studio dans la forêt, le studio dans les écuries. Bref, le studio de Bassin Labou. Allez, nou retrouv tout de suite et après, nou komans cette émission de cuisine là avec Jean-Hugues Lucian et son bann dalon. Allez, lé parti. Li lé oblizé dan la gar, kap, kap, désédé. Avèk in bann pli kan mèm, in ti gazon de ri. Sa, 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 pou alé ou bèl sèk. Bann la lé bien zoli, é kan le fin li lé sèk. Koté sa fé son sa, sa fé mon pa dési. fèy sonza, la rozé pran pa dési. Koté sa fèy sonza, la rozé pran pa dési. Koté sa fèy sonza, la rozé pran pa dési. Coco, comment ça va ? Ça va bien, Jean-Claude. Ah, c'est bien. Là, on a fait une coiffure, une nouvelle coiffure. Bah, nouvelle année, nouvelle coiffure. Ah, nouvelle année, alors 2020, oui, nouvelle coiffure. Voilà, laisse les soucis derrière. Il paraît que 2020, c'est sans modération ou avec modération ? Sans modération. Sans modération, attention. 2020. Ah, 2020. D'accord. Eh, ou koné kisa nou néna ce soir ici, hein ? Oui. Pas mal de personnes, hein ? Beaucoup de personnes, oui. Qui viennent de l'Ouest, comme moi. Voilà. Voilà, voilà. Et plus particulièrement dans un quartier que nou va discuter avec quelqu'un qui est originaire de ce quartier-là. Et donc, ce soir, on va parler de ce quartier-là. Oui, Cœur Saignant, je crois. Ah, voilà, voilà, hein. Donc, mi sava tout de suite, Lucien, Jean-Hugues Lucien, hein. D'ailleurs, il y a marqué sur son t-shirt, hein. Voilà, sa lé ékri, sé Marmay Kèr Saignant, le Port. On peut pas dire on n'est pas Cœur Saignant. Lucien. 100% Cœur Saignant. Koman i lé ? Ah, lé la, lé bien. Lé la, ti lanp, ah, mèrsi bien. Mi èm bien. Na in an apépré. Na in an apépré, ah, mi èm bien isi, moin, lé fré, lé gayar, épi trankil, ouais. Ma demandé koman ou trouv shomin in an pli tar. Ah, ben non, la, non, mi trouv shomin. Non, épi trouv shomin, la, eh, sa lé marké, sa. Lé marké. Kan parti in kou, la, fèrm lé zié, mi trouv shomin. Ah ouais, pou retourné parèy. Plage, i revien 10 ans plus tard, i repran son mèm plage, hein. C'est normal. Donc, Lucien, kan li vien isi, in an pli tar, li retrouv shomin. Toujours. D'accord. Toujours. Alors, Lucien, explique anou in ti kou, kisa lé le bann dalon avèk ou zordi ? Alors, mon bann dalon, ma la amené la, sé tout bann demoun la. Tout sa i sort Kèr Saignant. Sa, mon sèr. Sa, mon frèr. Sa, mon dalon. Mé ali, in dalon ankor pli spésial, li. Ali, nou té zoué la, nou té zoué lorkès. Amoin, moin té zoué dan lorkès Léliksion. Ouais. Ali té zoué dan lorkès Tay Tay. Ah. Hein ? Tay. Ah ouais, Tay Tay. Non, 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 sé la. Tay Tay. Oui. Moin té zamé fé raprosman sa. Eh, kroi pa Tay Tay té le pli fèb. Non, non, Tay Tay, Tay Tay té pa le pli fèb. Alor, ékout aou. Ben, ali té la, é nou, nou té zoué, bon, ben, ali té zoué dan son lorkès, nou té zoué dan lé not. Mé nou té Marmay Kèr Saignant kanmèm. Mé anou dé li la, néna in afèr la pasé bien ant nou dé li. Sé ke nou la fé le mèm voyaz, nou la fé le voyaz dan lavion kan nou la parti larmé. A lalé, nou la parti dan lavion. Mi koné pa si li rapèl, mé mi di ali touzour. É parske ma pa di ali avan, mi sa di ali sa. Mé kan nou pa, avan pran lavion la, té an moi de juillet 77. Le dernié dimans moi de juillet 77, nou la fé in boum. Sé li la fé in boum, la di amoin, vien shanté. Le boum té dan mézon dé zèn Kèr Saignant. Dan foyé Kèr Saignant. É se zour-la, lavé in ta ti marmay té la, té parmi, anfin, nou té zoué, té in dimans, té pèy pa, bann marmay tout té amiz, anfin. Dan parmi bann marmay, lavé bann ti Sin-Bernard, lavé bann Fromans. Lavé osi Rico Karpay té parmi. Sof nou, kan nou la retourné, lavé pi Rico Karpay. Parske nou la retourné, ou retourn kèl moi, ou ? Ah, moin la pa épité. Ben, ali rapèl pi. Ah, moin la retourn an avril, moin. D'accord. Ma retourn an avril, donk, kan nou arivé, le ti marmay té la, parmi tout, navé apépré 16, 17 an. Mé kan nou arivé, lavé pi. Banna la rakont anou lé zistoir. Nou va retourn desi talèr pou gardé kisa té la, kisa té pi la, hein. Mé la, an tou ka, na dot moun la ankor la avèk nou. Non, ah, non, non, apré, mé, ben, alor, sèl-la, sé Marie-André. Oui. Marie-André, sé lavé son papa, lavé la boutik, son papa, son momon lavé la boutik dan Kèr Saignant. Boutik bébé. La boutik bébé. Atansion, la boutik bébé. Dan Kèr Saignant, lavé la boutik bébé, la boutik Franco, la boutik Bénéfice, lavé la boutik Andriana, lavé Bovalo. Lavé la boutik té apèl boutik Bénéfice ? Ouais, Bénéfice té mon papa. Bénéfice mon papa. É èl, sé la fiy de la bébé Valin. D'accord. Konpran la ? Voilà. Donk, ben, apré, bon, sa sé sa sèr. Voilà, isi sé ma sèr, ben, nou, moin sé Nadège. Nadège. La fiy Mésyé Bébé. La fiy Mésyé Bébé. La boutik Bébé. Voilà, boutik Bébé. Té apèl anou la fiy Bébé. La fiy Bébé. La fiy Bébé. Voilà, voilà, voilà. Nou té apèl anou zanfan Bénéfice. É isi laba, zanfan Bénéfice. Moin la antann in ti kou si la raport dé fou la. Bon, apré, bon, sa, mon madam i koné. Oui. Apré, la, le mari de, sa, le mari, sèl-la. Ouais. Sèl-la, le mari, sèl-la. Ouais. É sa, sé mon madam. Oui. Épi, apré, nou na dé moun isi la, mé banna, lé pa, banna i sort pa Kèr Saignant, mé mi koné in ti pé. Mé sa, sé lanimatris ke tout demoun i antann si Kréol FM. Si Kréol FM le matin, kan i bèz séga. Eh, kan i bèz, ali mèm i èm rienk séga, la. Ali mèm i èm rienk, ali lé konm ou. Koman sa va ? Eh, zot i doi antann parske ou bèz rienk séga, li bèz rienk séga. Si La Rényon, demoun i èm séga, sé gras azot. Ah bon, dakor. É si on... Bienvenue au clan des séga. Hein ? Du séga. Apré ? É aèl, si ou antann in moun téléfoné le matin, kan ou antann Marteline i téléfone radio, sa, èl sé Martel, Marteline, donk, nou néna in antant ilisit ant zot dé, tou lé matin, i fo ke li apèl, hein, pou pouvoir komansé lantèn. É mi gingn mon bonzour. É mi gingn mon bonzour. Bonsoir, Baro, lès amoin rantré. Dakor, dakor, ok. Bon, lé bon, apré, kosa nou sa kuiziné, nou, la, alor, di anou. Ah, ben la, bon, la. Isi, alor ke sé in émision de kuizine, hein. Oui, sé in émision de kuizine, donk, voilà. Donk, nou néna la promièr kuizinièr. Oui, ben, moin, biensir, si demoun i koné amoin, zot i koné, shé moin, i manz kanar. I manz kanar, bien manz kanar. Kanar, kanar. Ah bon, dakor. É donk, nou lé asé spésializé an kanar. Nou fé in pé le kanar, in pé sou tout lé form. Ouais. Dabitid, sak mi fé le plis, sé le kanar a la forestièr. Di amoin, out mésyé, li vien du sud-ouest, ou koi ? Mon mari, la, lé kors. Lé kors ? Ouais. Eh, excuse-moi, mais en Corse, il y a des canards aussi. Bien sûr. Ah, ben oui, ben oui. Le sanglier, bien sûr, mais le canard aussi. Oh, le canard là-bas, il baigne dans le bleu turquoise. Ouais, ouais, ouais. Il baigne plutôt dans la sauce, oui. Il est plutôt dans la sauce, oui. Hein, le canard, on dirait c'est un canard à la cour, ça. Ben oui, c'est le canard, oui, oui. Hein, les jaunes derrière, et c'est les canards que tu élèves ou bien c'est... Voilà, ben oui, nou lé élevèr de kanar. La, nou la mèt in ti pé an stand-by, mé nou fé du foie gras, nou fé dé pla kuiziné, de la riyèt, anfin, tout sak demoun i èm, koi. Ouais, ouais. Ouais. Mé bon, hein, donk ce soir, c'est un canard. Ah, ce soir, c'est un canard à la banane verte. Voilà, moin la di dan mon introduction, c'était un canard aux champignons. Mais non, mais parce que monsieur lé laba, la, ce matin, pa la, non, le fournisseur de champignons, le fournisseur de champignons, la, la pa ni. La fout dan le fon. Voilà, voilà. Mé an mèm tan osi, nou lé dan in asosiasion, laba dan l'Ouest, i apèl l'asosiasion Label Ouest. In ti mo pou banna, parske se mésyé-la lé dan Label Ouest osi. Bon, mé zis in ti mo pou dir ke, pou dir, si in moun i sort o Por, la parti kréé ankor lot koté. Dakor. Sort dan kès, sé champignon géranium, c'est meilleur, hein, parce que ça, on trouve pas, c'est rare. Ouais, ouais. Et donc, non, non, c'est un champignon qui pousse sur le géranium. Il pousse sur le fumier de géranium. Dakor, é andémik a La Rényon, koi. Oui. Ah bah oui. Ah bah oui, oui. Enfin, ce géranium, hein. Géranium, i trouv pa a shak... Ben voilà. Mais il trouve pas. Et puis, il y a des spécialités cuisinées aussi, hein. Ouais, voilà. Donc, ok, ok, alors, c'est vraiment le top. Apré, ou sera pa tousèl parske i paré ke mi arvien avèk ou, hein. Ah ! Ou la di amoin, voilà, mi koné pa, ou la di amoin konmsa, ou manz pa kanar. Non, mi manz pa kamaron, mi manz kanar. Ah oui, oui, voilà, non, parske, ben la, sa fé kamaron. Ah ben oui, mé ma fine di avèk Jean-Hugues konmsa, mé sa va kas in morso de palmis, moin manzé konmsa, tèl, hein, parske mi èm sa konmsa. Parske sé in kamaron palmis. Kamaron palmis. Ah, mé sa va. É le kanar. Jean-Hugues, sé sa spésialité, sa ? Té, oui, té. Sa va alé in ti kou, moin, alor. Oui. Sé in spésialité, sa, kamaron o palmis, la ? Ben, parske la, mi voi de palmis, hein. Ben la, alor, sé kèl tip de palmis, sa ? Sa, sé palmis Pachibay. Pachibay, sé in palmis i fé... Palmis malbar, sa, i manz. Non, i pé manz kri osi an salad, ah, mé i fé sa an salad. É sa, i sort avèk mésyé Cadet, ke li lé a la Plaine des Palmistes mèm, d'ayèr. Oui. É donk, sa, tou lé mèrkredi, li fourni amoin mon palmis. É donk, a la kaz, toultan na palmis. Ouais, la kaz, hein. La kaz, la kaz, la kaz, isi. Isi, hein, parske i fo dir ke si kèlkin la bezoin voir aou, i pé vni la kaz isi, a la Plaine Saint-Paul. A la Plaine, touzour a Pasanzé, Plaine Saint-Paul. É Coco, té koné, ou rapèl ankor le ronpoin ousa i lé, hein ? Pou alé Sans Souci. Pou alé Sans Souci. Voilà. Voilà. Nouvelle route. Nouvelle route, voilà. Coco i koné, hein, la, hein. Épi, i paré lé bien dékoré a lantré de restoran. Na in pé flèr déor, na in pé flèr déor. Anfin, na in pé flèr, lé désiné sur le mur. Désiné, lé désiné sur le mur, ouais. Désiné sur le mur. Voilà, voilà. Donk, ou sa fé anou, donk, in kamaron o palmis. In kamaron soté o palmis. Voilà. É ou lé sir ke sé kamaron, sa, sé pa dé demi-langous, sa ? Non, sa kamaron mèm, sa. In konfié, la pa gingn... Non, ben. Oubien dé kamaron la grandi plis k'i fo, non ? Parske le bon kamaron, la, sé du 3, 4, sa, non ? Non, ben apré, i fo pa i fé ont anou osi, ouais, kan nou ariv la, sa. Sé ti zafèr, mi di, té, gèt boug la, kouyon la, amenn in ti kamaron konmsa, sa, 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 non ? La ou lé sir, hein. Sé pa dé shevakine. Oui, la ou lé sir, o palmis, mé vré, dé moin, non, kamaron. La ou lé sir, le boug i gard sa, i di, té, kamaron zoli, mé atann, talèr sora roz. Di ali, di ali demoun Kèr Sényan, i manti pa. Ouais, li koné, li manti pa. Bon, OK, alor. Ben, lé bon. Ben, an tou ka, zot tout lé pré pou donn in ti koudmin ? Ah oui. Ah oui. Ben oui. Ah ben ouais. Li di, li pré pou donn in ti koudmin ? Plis lay, oui. Ah, ou plis lay ? Dakor, atansion, sa li mikro lo matin. Madam la, la di li plis pa zoignon parske i fé plèr ali. I fé plèr. Mé mèt linèt. Mé linèt, moin, mi donn linèt pou donn plis zoignon osi. Plis tomat. Plis tomat, alor. Dakor, alor. Bon, ben, nou komans alor. Moin, mi amenn lo désèr, in. Ou amenn lo désèr ? Mi amenn in tart a loranz. Dakor. Ah. Donk, koman ou la fé tart a loranz la ? OK, dakor. Mé pa solman, néna in ti antré, in ti apéritif la, in. Ah oui. Oui, ben, normal ke si mi vien la, mi marsh pa san dé, troi bokal riyèt, du paté, dé zashar. Anfin, sak nou produi. Mon mari i vann tousala o marshé laba du téat Lépron. Ouais, ouais. Donk, forséman, si mi vien kèlkepar, ben, mi amenn pou gouté, in. Ben, li amenn in ti boit pou nou, é apré nou... Voilà, konmsa, donk, tout sé paté-la, lé orizinèr de kèl landroi ? Ben, Bois-Neuf-Saint-Paul, la, chemin des Barrières, la ferme du Bel Air. La ferme du Bel Air. Solman, lo boit fini vid, non, fini bèl. Nou komans in ti pé tar lémision, donk du kou, nou la pri in pé davans, in. Mé voilà, sé dé riyèt de kanar, dé térine gourmand, lo foi gra. Sa, la prèv, ou di osi té bon, sa la pi rien dedan. Sé sa, in. Voilà, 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 voilà. An tou ka, i pé retrouv aou kan, tou lé dimansh o marshé du téat. O marshé du téat. Téat de Lépron. Ouais, Saint-Gilles, Saint-Gilles, Saint-Gilles. OK, Saint-Gilles, OK. Dakor, alor, OK. Sé lo marshé prodiktèr. Sé lo marshé prodiktèr, in. Lo méyèr dé marshé. Mé lo marshé dé prodiktèr, parèy, i trouv osi mang. Oui, bien sir, bien sir. Mé Lucien, Jean-Hugues, sé koi sé mang-la ? Sa mang, sa mang la, poin méyèr mang ke sa. Mé on diré i trouv pa sa, sé... Sa mang José, sa i trouv, in, sa i trouv la, sa i sort la Posésion. Ouais. In boug i apèl Dena. É son papa, dopi lontan, son papa té fé mang, li la repran lo vèrzé é lo flanbo, é mon noir, sa mang koman sa ? Ah, lo doi i kol avèk tèlman lé nat sik dedan. Lé mang Dena, ou trouv su lo marshé prodiktèr. Bon, é di amoin, èske ou la déza fé in ti foi gra poilé o mang José ? Bien sir, bien sir, bien sir. Koman i fé, machin, konmsa, in ? Ou koné ke sé ma spésialité. In, la proshèn foi, zot tout lé zanti, ma fé pou zot, in. Bon, OK. OK, ben, nou sava alor, lé bon ? Ouais, lé bon. Lé parti ? Alon, nou kuizine alor. OK. Alé, alon, alon. La, ou komans fé revnir lo... Ah ouais, nou sa fé revnir lo kanar. Ouais. Mé lo kanar la, ou la fé poivré, salé ? Ah ouais. Poivré, salé alor, in ? Ouais, ouais, poivré, salé, mariné dopi se matin. Mariné ? Oui. Kan ou di mariné, sé koi ? Ah ben, i vé dir, li rès dedan, salé, poivré, i rès bien dan son ji, koi. Ou la pa razout dot produi, non ? Ah ben, néna in ti pé, in ti mélanz zépis, koi, in. Zépis ? Ou koné, lé zépis, shakinn na son sekré, in. Fo vien shé moin. Ah ouais ? Mé non, ben la, i fo vnir la kaz pou oir lé dé dèrnié zépis i mèt. Mé non, la, sé pa vréman in sekré, in, sé in ti mélanz. Shakinn i fé in ti pé a sa manièr. Donk la, sé in kanar, on va dir, a la banane, mé sé koman ? Sivé, kari ? Non, non, sé in kari kanar a la banane vèrt. Dakor. Ouais. Donk, nou va di sèl poiv pou linstan, in. Voilà. É lé zan ki vé fé parèy, mèm si zot i razout pa lé zépis. Voilà, é si li pé razout ot shoz, in. Voilà. Défoi, in point de jirof, défoi, in point de badiane. Li pé razout sa dedan, mé apré, sé pa tout lo moun i èm, shakinn i fé selon son gou. Dakor. Selon son feeling, voilà. Dakor, alor. É ou va mèt in ti pé d'luil. Mé ou la di amoin konmsa ke ou la oublié, mé zénéralman, la, ou mèt in ti pé, d'abitid, ou mèt in ti pé la grès kanar. Ouais. Ouais. La grès kanar, in ? Ouais. Mé kan, la, moin la oublié. Ah, lé pa grav. Nou nora in ti pé plis de kolèstérol parske i paré ke la grès de kanar, i donn pa tro kolèstérol. Non, i donn pa kolèstérol. Épi, an zénéral, lé dan la sos. Kom lé zan i manz pa tro la sos non pli. Ouais, ouais. Sak i èm la sos, bon, ben, li pran, sé pa tou lé zour non pli, in. Ouais, ouais. Fo pa nou priv anou, in. Bah oui. Mé lé bien. Ouais, ou la di in bone tablèt, in bone, koman i apèl sa, matériel, matos de mizik. Sé in moi, sé in moi déza. In moi déza ? Ah oui. Di amoin, lé pa koi ? An vakans. An vakans ? An vakans. Non, lé pa sa ki moun i pran sa, alor, parske ou va lékol, du kou, an, non, mé sé pa rien. Kosa la fé ? Kosa la di ? Non, mé i répèt pa. Non. Sé pa normal. Kosa la di ? Non, mé non. Bref. In moi de vakans. In moi de vakans. La repriz, sé pou lindi. Voilà, voilà, voilà. Voilà. Mi rapèl ke ou lé animatris, oui, Kréol FM. Kréol FM. É tou lé zour. A partir de 7 èr, in. An fin de kont, ma pa in lèr pou arivé, mé mi néna in lèr pou sorti. 7 èr, on va dir 7 èr ziska 11 èr, du lundi au vendredi. Dakor. Ouais. I paré ke out spésialité, sé le séga, lé vré ? Ouais, sé le séga, épi sé osi lé slow. Hein ? Lé slow. Lé slow. Bah ouais. Mé sa i trouv pi sa, slow. Avèk moin, i trouv tou lé matin, 8 èr, 9 èr. Ouais, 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 non, bien voyé, alor. Tout sak i lé, ah, sé vré, sé vré. Tout lé slow ki parl. Lé slow de La Rényon, oubien mèm ayèr ? Mélanzé. Mélanzé. Mé plis ke La Rényon, moin d'international. D'accord. Ouais. In ti pé de tout osi. Ah oui. Hein, diplôme. Ah, i sort laba, lé oblizé. Oblizé. D'accord. Ouais. Alors, ok. É sur kèl frékans ou retrouv azot ? Ben, i dépan ousa lo moun i lé. Ouais. I dépan ousa lo moun i lé. Ah bon ? I dépan ousa i lé, na plizièr frékans, alor. Ah oui. D'accord. Nou na dan l'Ouest, la nou lé Sainte-Suzanne, Sainte-Suzanne osi, lé posib. D'accord. Ok, alors, ok, ok, ok. Le Nord, Saint-Denis, Saint-Benoît. É la programmasion, lé fé an fonksion de koi ? Bann zéta d'am ou zéta d'imèr ? Ah, d'imèr. D'imèr. Ouais. Ouais. An fin de kont, mi koné le bezoin dé zoditèr é donk sé la toush dé zoditèr épi ma toush pèrsonèl ki fé ke sa fé omoin in vintèn d'ané ke moin lé laba. Ah, d'accord. É dopi se tan-la, hein, oui, la, parske nou lé le matin, hein, de 7 èr a midi prèsk, oui, lapré-midi, kan ou rant, ou vien manzé, ou kuizine in ti pé ? Non, mi kuizine pa, moin, sé demoun ki kuizine pou moin. Ah bon ? Non. D'accord. Mé kom se soir, ou lé in ti pé apéti la, alor ? Ah, moin, sé mon manzé préféré, sé le kanar. Kanar, d'accord. Kanar. Ouais, d'accord. Sa, moin lé la. Ou fé in ti koukou o patron ? Ouais, salut Thierry Araye, salut les auditeurs, salut tout le monde. Rendez-vous très, très bientôt. Ok, alors. Ok, nou retrouv proshèn foi, alor. À bientôt. Tout à l'heure, de toute façon, tout à l'heure. Mais sinon, en radio, ce sera à partir de lundi, 7 heures. D'accord. Nou retrouv, alor. Voilà. Sé kraz pou. Mé mi koné pa, moin, kosa ou bezoin pou krazé. Ben, ouais, in pé lay, avèk in pé. In pé zinzanm ? Ah non, pa bezoin zinzanm, hein. Non, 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 non. Non, non. Dan mon kari kanar, la, mèt pa zinzanm. Non. Regard, lay tousèl. La, sé la, vien voir. Hein ? Bon ? Ouais. Isi, la pilon, hein, la kalou, hein. Pilon, kalou. La kalou é pilon, alor. Mé toultan, mi di aou, moin, mi itiliz pa sa, moin, hein. Mi itiliz pa sa. Mi gingn pa, lo frèr. Non, la restorasion, i pé pa. Ah, la restorasion, zamé. Si moin komans travay pilon pou kraz mon zépis, sa, i domann amoin parèy midi. D'accord, d'accord. É ou lé du koté du rond-point de Rond-point Sans Souci. Sans Souci, pardon. Rond-point Sans Souci. Ouais. Voilà, hein. Le restaurant s'appelle Chez Lucian. La Case Lucian. La Case Lucian avec un K. Avec un K. É out spésialité laba, lé zan ki vé vnir manzé laba, sé koi ? Ben, lot foi, ma fé, domoun i èm bien pork karamèl, domoun i èm bien mon rougay mori osi, parske mon rougay mori, zot i di amoin, lé parèy rougay mori lontan. Ouais. Apré, kosa, domoun la, kom la, zordi, ma fé poulé palmis. Ouais. Non, mi fé ke manzé, vré manzé kréol, mi, ou konpran la. Ouais, ouais. Amoin, domoun kan i vien pou manzé la, a la limit, mon kliyantèl, sé touzour moun in ti pé dan la karantèn, ou konpran. Ah ouais. Sétadir ke zot néna ankor lo gou manzé lontan, tradision, ouais. É pa d'moun abitié manz anburgèr, tousa, moin, non, moin, pa sa, moin pa koné konmsa, moin. Si li vien, sé moin pou li rod in anburgèr bien frit la, di ali, vo mié li mont. Na poin. Non, li trouv pa sa la kaz, li. Ah, ou mèl pa sashé karton, non, non, non. Sashé an plastik. Ben, oubien parfoi, na in pé i domann amoin de pin. Ouais. Di, la kaz la poin pin, mé parfoi, moin, in ti morso, mi trap, mé de pin, moin la pran pou moin, mi donn ali. Mé sinon, la poin. Restoran, na ri. De ri, néna, de ri, piman, sa, néna, sa. Ah, dakor. Sa, pa bezoin domann amoin, sa i donn tout suit. Tu vois ? Ou lé ouvèr solman lo midi, oubien lo soir ? Ke lo midi. Avan, moin té ouvèr lo soir, mé kom lé pa intérésan, sé pa ke lé pa intérésan lo travay lo soir, sétadir ke kan ou travay in bonpé lo midi, apré, ou travay lo soir, é in sèrtin la, lé bon, kan fine ariv mon la, la, i gingn pi. Lo week-end osi ? Lo week-end, non. La, lo week-end, nou travay lo samdi. Ouais. Mé la, domin, mi kroi pa, kom la fini la, domin, ou konpran. Mé zénéralman, lé ouvèr samdi midi. Normalman, lé ouvèr samdi midi. Dakor. Ben. Ok, alor. Ben, lé bon. Ben, nou lès aou, alor. Ok, moin mèm, mi kraz pilon, sinon mi kraz pa. Lé zépis pou lo kanar. Ben, mi èd, mi èd. Talèr, sé ou sa fé lo kamaron ? Ah, moin, mi fé kamaron talèr, ouais. Palmis, in. Alor, ma la di dan mon introdiksion, moin té koné pa si sété in kamaron shinoi oubien in kamaron kréol. Lé koman sa, out kamaron palmis la, in ti kari kréol oubien in ti kari shinoi ? Sé, bon, lo palmis, lé kréol, é la fason de fèr, lé shinoi. Ou koné isi la, anou zanfan tout nasion, nou, in, fini mélanzé, nou, nou mélanz tout, in. Ah, sa, mèm ke, bin, nou, tout nasion, nou mélanz tout, nou. Donk, si ou vé, palmis lé La Rényon, lo soté lé a la shinoiz, é mèm mi mèt in ti pé dot ti zafèr pou aranzé, pou mèt in ti pé zoli, ou konpran la, in ti pé garnitir. É si nou fé in ti kou a capella, zanfan tout nasion, koman i fé sa ? Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion. Parl pa moin tro rolizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, oté ! Moin zanfan tout nasion. Parl pa moin tro rolizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Lé bon la, non ? Ouais, ouais, va voir la suite tout à l'heure. Ok, lé bon. Laba, dan sèn laba, hein, lot koté laba, hein. Ah, sa i lé, bin. Ouais, la, sa i lé in ti kou talèr, lé bon ? Lé bon, pa de problèm, mon ami. Ok, lès amoin, mi pil, moin. Ou pil ? Mi pil. Hein, néna in pé i pil, néna in pé i ash, néna in pé i koup. Ah non, i plish banane. Ah, ou i plish banane. Ouais, voilà. Ouais, mi voi, ou plish banane vèrt. La fini. Ouais, exactement. Ou la lav la min, parske i paré ke banane vèrt, fo lav la min apré sa, ou avan, ou apré. Oui, oui, mé la, ou voi tout de suit, regard. La, li la kolé, la. Ou voi tout de suit, bin. Ouais, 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 ouais. Hein, la, nou anlèv le lé, la. Ou la mèt in ti pé d'luil avan, oubien ? Le kol, non, non. Ma fé dan dolo. Ah, sa fé dan dolo. Voilà, parèy. Konm Ti Jacques, tu vois. Ouais, parèy, kan ou plish shoushou, la. Kan i fé shoushou osi konmsa. Ouais, i rès, voilà. É la, ou anlèv ali avèk in kouto konmsa, alor. Ouais, ouais, ouais. Hein, bin, nou di, bin, na fé pa parèy, hein, parske sé in pé danzéré, sa, non ? Ah oui, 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 bien sûr, bien sûr, bien sûr. Bon, dakor, alor. Ah, moin, mi fé sa konmsa, mé... Ah, é li fé mèm ant lé doi é tout, hein. Ouais. Koman li fé sa, alor ? Ah, moin, la pa rien, mé la, parske ma mèt sou dolo. Ou la mèt sou dolo. Bin oui, du kou, la pa rien. Ali, li an fou, sé pou sa. Shoushou, parèy. La kaz, li fé parèy. Ouais. Parske mi fé table d'hôte osi, moin. Ah bon ? Donk, table d'hôte, gîte, tout sa, Grand Étang. Fami table d'hôte, sa. Fami table d'hôte. Bin, é ousa ou lé, ou, table d'hôte ? À Grand Étang, Saint-Benoît. Grand Étang, Saint-Benoît. Voilà, bin, moin, ma kit la bann de por, moin, hein, ma fine parti, bin, migré ziska Saint-Benoît. Ah ouais. Moin lé tousèl laba. Ouais. É mon bann sèr, bann frèr, tout lé o Por, Saint-Paul, tout sa, la rès laba, koi. Ah ouais. É koman, ou lé ouvèr tou lé zour, oubien sèlman sur randévou ? Sur rézèrvasion. Sur rézèrvasion, mé donk, fo domoun i koné, alor. Mé bien sûr. Mé koman i fé pou konèt, alor ? Ah bin, néna in niméro téléfone ? Néna in niméro téléfone. Alor, bin, di anou, koman... Alor, Ferrero Nadège. Moin, sé mon non, sé Ferrero Nadège. Gîte du Grand Étang. Oui. 06 92 68 65 13. Voilà. É donk, si i vé bien manzé, i vien shé ou. Ouais, exactement. Voilà, voilà. É mi fé osi du kanar parske mi travay avèk ma sèr Marie-André. Ouais, ouais. Kan èl i fé lé kanar, kan èl i fé labataz, tout sa, sé moin ki tir lé foi, sé moin ki dépès lé kanar é tout, tout sa pou èl. Ou dévèn lé... Tout lé foi é tout. Parèy. Sé moin ki travay, je travaille, enfin, on travaillait ensemble, hein. Elle m'a montré à faire, parce que c'est ma grande sœur, hein. Voilà. Donc, elle m'a montré à faire, et donc je travaillais avec elle. Voilà. Et après, je ramenais les canards à la maison. Voilà. Donk, i tap Ferrero Nadège. Ferrero Nadège. Voilà. Eh, sé Giglio, pa sé Ferrero, sé marié, hein. Ferrero, i oubli pa, sa sé parèy, le ti bonbon, la, bien, kan i ariv lé fèt, la, hein. Voilà. Voilà, exactement. Exactement ça, chocolat. Voilà. Le numéro de téléphone, rappelle amoin in ti kou, la. À 06 92 68 65 13. Voilà, voilà, lé noté. Voilà, bin voilà, sé noté. Voilà. É mi abit Grand Étang. Grand Étang, Saint-Benoît. Alor, si amoin i vé Grand Étang, mèt karé, fé du sheval, parske néna nouri, tout sa la. Loto i ariv. Ah, dakor. Mé néna in parking osi dan ma kour, hein. Mé bon, alor. Donk, sé le gîte du Grand Étang. É voilà, moin lé la dopi kèlk zané, koi. Dakor. Dopi touzour. É lé spésialité ke i manz ? Pa sèlman kanar. Mi fé osi du kanar, mé mi fé osi tout kari kréol, hein, ti jak, parske mi néna ti jak dan la kour. Mi fé sonj, boi d'sonj, kari boi d'sonj avèk por, poitrine, hein, frèsh. Mi fé por ti poi, mi fé tout kari kréol, moin, hein. Apré, défoi, isi, moin, mi fé in ti soté poulé, légim, sa osi, mi gingn fé, hein. Donk, sé sur rézèrvasion, alor, hein ? Sur rézèrvasion, voilà. É si, kan i rézèrv, mi fé bon manzé. Si moin i ariv de but en blanc, i di amoin, i pé manzé, mi di non. Parske i fo, mi fé bien. Fo rézèrvé, fo fé bien. Ba oui, i fo domoun lé kontan. Voilà. Voilà. Ok, alor, lé bon, alor. Hein, out min lé prop. Ouais, fo nétoiyé. Lé prop. Lé prop, lé prop. Lé prop, lé prop. Ok, mé lé gayar lé prop konmsa. Rakay konmsa, tchak, tchak, tchak. Sa i lé, hein. La, sé pa... Ah, osi, kuizine in ti pé laba. Ah oui, kuizine. Kan néna... Souvan, kan nou fé la kuizine, kan néna moun la, i donn amoin in kou d'min. Sé moin, mi donn in kou d'min. É mi prépar tout. Apré, mi di ali, bin, oua bann volay pou fé frir, oubien, la viann i pèt dan marmit la, mi èm pa sa, moin. Ouais, ouais, ouais. Ah, le tash in pé plis gra, sé ou. Voilà. Hein, sa, sé in pé plis de luil, lé gra, koi. Voilà. I déranz pa li, donk, i déranz pa li. Ah, mé si i déranz pa li, lé bien, hein, voilà. Alors, entre nous deux, ben, on arrive à s'arranger, en fait. On a trouvé notre équilibre. Équilibre, voilà. Voilà. Ali, lé tash lé pli huileux, hein, i pèt partou. Allez, voilà. É ou prépar zépis. Ah, moin, mi prépar tout. Voilà. Mi organiz. Ouais. É apré, sé li ki fini le rès. Dakor. I apèl table d'hôte. Gîte du Grand Étang. Moin, sé Gîte du Grand Étang. Lé bon. Voilà. Mèrsi bien. Ah, ben, ou koné mésyé la, ou ? Sé Lucien. Hein ? Non. Jean-Hugues Lucien. Jean-Hugues. Hein ? La, dousman, dousman. Atann in ti pé. Hein ? Lé bon, bienvenue. Ouais. Hein ? Lé bon, mi prézant aou Jean-Hugues, Jean-Hugues Lucien. Enchanté, son nom ? Enchanté, sa, ben. On dirait. Ah, ben, bonsoir. Ça va ? Eh ben oui. Tout le monde en même temps. Merci, c'est gentil. Plaisir de... Moin la amenn in bouké pou ou, ou té pa la. Ah, ben, super, c'est gentil. Ben là, ékout, sa bann bouké. Le bouké, lé dé, non ? Ben oui, le vendredi, le temps que tu sors du travail, que tu arrives, et ben voilà, quoi. Voilà, hein ? Voilà. Donc, ben, bonsoir à tous et bienvenue dans cette nouvelle émission. La présentation est déjà entamée, mais ce n'est pas grave, je vous retrouve tout à l'heure. Bisous à vous. Ah, ou la pa atann amoin pou fé sa, atann, mi fé talèr. Ouais, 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 Julie, fé in ti pé bien. Bon, ben. Fé zis. Enchantée. Fé zis. Kan ou voi la télé toultan. Ah, dakor. Sa pa mi fé soté kamaron. Ouais. Mé normalman, moin néna in masine pou koup sa. Hein. Mé kom moin la oubli la masine. Ah bon ? Erèzman, moin la amenn mon koupré, parske sinon, moin té mor. Mé sa, sé pi in koupré, sé in arm blansh, sa. Non, mé sa, in koupré, sa, sa i vien dan bann thriller, sa, bann film d'horreur, la. Sa i sèrv pou tout, tu vois. Sa i sèrv pou tout, sa, alor. Sa i sèrv pou tout, sa i koup zoignon, i koup tout. Ouais. Ah ouais, mé sa va vit avèk sa, alor. Ah ben, lé kalkilé pou, hein. É se palmis la, li néna in partikilarité, sé ke li noirsi pa, li. Non, li noirsi pa, li. Li noirsi pa, hein. Moin, konmsa, ou fé ninport kosa avèk, koman i apèl se palmis la ? Pasibay. Pasibay. Ouais, pasibay, pasibay. Hein ? Nom siantifik ou koi ? Oté, mi koné pa. Hein. Amoin, le boug, kan li ariv, li vann amoin, li di amoin sa pasibay. Ouais. Dopi, li di amoin sa, nou apèl sa palmis blan, non ? Oté, néna in ta kalité palmis konm la. Sé in palmis miltipliyan. Mé sa la, palmis koman ? Miltipliyan. In miltipliyan. É ki se manz parske néna le palmis normal, hein. Au bout de 5 années, au bout de 5 ans, au bout de 5 années, i donn, sé bon. Ah, i fo 5 an, alor, hein. Ouais, ouais, i donn déza. Ah, ouais, ouais, ouais. Ouais, mé lé rar, lé palmis miltipliyan ki manz, hein. Zénéralman, sé lé unipié, non, mé an zénéral, tout palmis lé komestib. Ouais. Tout palmis, koko, tousa, tout lé komestib. Mé sé moin, parfoi, néna in pé la pran tro gran shoz pou manz dedan, mé manz zis le kèr. Ok. É li lé moin shèr ke le palmis rouz oubien prèsk parèy ? Prèsk parèy. Prèsk parèy. Ah, mé an tou lé ka, lé moin shian pou travay. Ouais. Pou lé shir konmsa, ou zafèr dé blan. Mé kan ou fé kari. Ah, li na pa le ti gou sikré la, pétèt, non ? Non, ben, li néna in bon gou osi, li néna in ti gou spésial, li néna in ti gou, in ti pé, ben, sé pou sa, si ou vé. Ah, sé vré, non, mé sé pa sa, moin. Ah, ou fé pa sa ? Moin, mi fé an afèr, moin. Dakor. Sa mèt zoignon dan le kanar, la, alor ? Ouais, sa mèt zoignon. Bon, ben, Jean-Hugues, sa va alé, moin. Ben, alé, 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 alé. Non, hein ? Hein ? Julie, sa mèt zoignon dan le kanar. Sa mèt zoignon dan le kanar. Alé. Ouais, sa mèt zoignon dan le kanar. Alor la, sé madam. Rapèl amoin out prénom, s'il te plaît. Marie-André. Alé, Marie-André. Alor, Marie-André, la ou sa fé anou in ti sivé kanar, kosa ou sa fé anou la ? In kanar a la banane verte. Oh la la. Ba oui, parske dopi mi frékant bonpé bann Maoré, tousa. Ouais. Mé nou, banna i koné itiliz bien le banane. Nou la éséyé. Ah non, la, sé pa maoré, mé non. Sé prosh, koi. Voilà, ben, sé super. Super, sé in bèl dékouvèrt. Voilà, mé dizon ke nou néna dé banane a La Rényon, sé in frui kan mèm ke lé natirèl, lé pa tro, lé pa sharzé an pestisid. É moin, moin néna plin banane dan ma kour, mé mi di, poukosa manz ali rienk an mir ? Alor ke lé trè bon. Ah oui, oui, lé trè bon. La pomdetèr, souvan, lé trété, trété, trété. Mé lé banane lé pa trété. Ou la vi koman le kanar lé bien rouzi, hein ? Oh oui, le canard est presque à point, on dirait, en termes de friture. Voilà. Là, il va faire revenir avec les oignons. La, ma mèt lé zoignon dedan. Ma pa mèt tro parske safran, ouais, le safran, sé lé... Ah, ma pou mèt lay. Ah, lay. Non, moin, mi gout dirèkteman. Exactement, ouais. C'est comme du producteur au consommateur, ça. Exactement. Voilà, du pilon à la marmite, hein. Direct, direct, sans intermédiaire. Sans intermédiaire. Voilà. On peut mettre un petit peu de jus dedans pour remettre en marmite. Ben si. Si, non, non, mé sa mèt, hein. Ah ben oui, ben oui. Ou koné zafèr, hein ? I fé, mé i fé pa tout de suite, i lès ali bien revenir dabor. Donc, pour l'instant, on a que les oignons avec é lay, voilà. Parske lé, non, mé parske li la fini mariné avèk lé zépis. An fèt, nou rajout pa. Nou va rajout pétèt in ti pé apré. Nou va réajisté kan nou va gouté. Mé sinon, la, tout de suite, la, in ti pé safran, épi lès ali kui dousman, épi, ouais. Nou va remèt in ti pé safran. Ou koné, nou, kilti La Rényon lé tèlman bon, ke nou an profit, hein. Eh, di Julie, konmsa, ou sa mèt safran. Julie. Oui, mé pou mèt safran la, i paré ou i èm. Bon, ou i èm safran ? Oui, ben, kan ou mèt safran, Julie, arèt koman li ri la. Ben oui. Alé, mèt in pé safran. Parske mi signal ke Julie i mèt safran dan tout zafèr. Ben, èl na rézon, le safran, le safran. Safran, i fé. Jean-Paul Volnay, si di in afèr la, hein. Oui. Ben, li répon Jean-Paul Volnay. Ben non, safran lé trè bon pou Bisous, Jean-Paul. É nout safran La Rényon, sé inn dé méyèr, donk fo nou profit. Voilà, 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 hein. Donk la bien mèt safran, donk du kou, lé sa koman lé zone la, hein. Ouais. Eh, sé koi tout zistoir la, mé sé pa li kuizine, sé Marie-Jo ki kuizine la. Li ? Bin oui, sa. Ah oui. Amoin, non, mi vèy. Hein. Vèy ? Ouais, mi koné pa fé rien, moin. Hein. Mi koné rienk kan lé fine kui manzé. Ah bon ? Ou lé in pé aspé kui, alor ? Ah, ouais, si ou vé. Si ou vé, mé oui, oui. Sé bon, non ? Ouais. Ah bin oui, lo ti lo, i pèrd pa. Ah, i pèrd pa, i rès in ti pé dedan. Lo ti ji la bien. C'est ça qui donne le goût, justement, à la base. Voilà, voilà. Non. Non, mé la kuizine la, i fo konèt. Ouais. Fé pa ninport koi. Sé pou sa i fo lès sa domoun i koné. Voilà. Ouais. Pa konm moin. Konmsa, ti koné pa, bon, mi atann. Moin, mi koné in mièt, mi sort dovan kaméra. Sort dovan kaméra. Ou shant, ou ? In pé. Ouais, parèy, ou vien sort in morso la fèt dernièr la. Ouais, bien, bin, zot va oir apré, bin, zot va jijé. Mé par kont, mi an profit konm la an dirèk la. É moin lavé in prodiktèr. É moin, mi di pa koman i apèl. Bin, si ou antann amoin. Mé oua koman ou la fé amoin dan lo fon. Normalman, mon lalbom doi sorti la, avan la fèt dé mèr. Bin, koné pa moin, na sa i voi pli tar apré, mé i fé pa zafèr konmsa, hein, moin pa. Non, lé bon, lé bon. Ah. Ou va règ out kont pli tar, hein. Ah. Ou va règ out kont si té tou. Non, bin, té, mi fé in afèr. Mi fé in afèr konkré. Mé i fo i ashèv, non ? Ouais. I ashèv. Apré, kan i téléfone, moin lé an fami, moin par isi, moin par laba, bin, di amoin konmsa, ou sa pa, ou gingn pa fé. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Bin. Ou va règ out problèm avèk li apré. Mèrsi bien, mèrsi bien kan mèm. Di ali mèrsi, lé bon. Voilà. Eh, bon, mèrsi, lé bon, sa, rann sèrvis, hein. Ok. Lé bon, hein. Eh, bon, mèrsi, rann sèrvis. Bin, mèrsi toujour, bien sûr. Mèrsi bien, la politesse avant tout, ah, bin oui, bien sûr, i fé toujour plézir. Alors, guitariste, toujours. Attends. Le frère de Lucien. Oui. Le prénom, c'est Jackie. Jackie, Jackie. Jackie Lucien. Oui, exact. Comme ça, ouais, guitariste depuis longtemps. Guitariste, un peu clavier, saxo, un peu tout. Un peu tout, alors. Ouais. D'accord. Musicien, on va dire. Vous accompagnez Jean-Hugues ? Oui, mé bien akonpagn ali a lokazion konmsa. Ouais. Ouais. D'accord, alors, ok. Voilà. Ou kuizine pa, ou, soi ? Ah non, moin, mi kuizine pa, moin. Moin, mi manz. Manz, alor. Mi èm manzé, par kont. Sa, sé in afèr mi èm, sé bien manzé. Ok, alor, sa va in ti kou, Jean-Hugues. Alé, alé, voilà. Prépar out kamaron o palmis, hein. Bin, sé in kamaron o palmis, hein. C'est un camaron au palmiste, tout à fait. Voilà, voilà, voilà. Non, mé apré, prépar in ti pé poivron, in ti pé la koulèr. Voilà. Pou donn in ti pé kanpon, la. In ti pé la koulèr solman, hein. Donn in ti pé la koulèr. Voilà. Mé la, ma pran in ti pé palmis, ma la koup in ti pé apar. Ouais. Konm néna in madam, i vé pa manz lo kamaron. Sé pa ke mi vé pa, sé ke mi pé pa. Non, li gingn pa manz lo kamaron. Si i manz lo kamaron, i zafèr kanpon la, i gingn bouton, i gonf. I gonf. É moin, mi vé, moin, manz kamaron. Mé zistoman, bin, sé pou sa. Non, mange pas, tu vas gonfler. Alors, non. Hein ? Pran lo médikaman avan. Ou si ou néna in ti kashé, ou boi. Bin. Voilà. Non. Moin non pli, donk, mon doktèr i di amoin konmsa la, fo pa manzé. Mé amoin, mi kashé, di, bin, non, tout sinpleman, fo pa manzé. Bon, François lé la, François, rejoins anou. François, ou koné osi morso la, la. Hein, Marinette, néna la gratèl. Oui, bin, parske médsin la di, i fo pa manz brinzèl. I fo pa manz brinzèl. Voilà. Mé la, on diré krevèt lé parèy pou èl. Krevèt lé parèy. Krevèt lé parèy pou èl. Ouais, ouais. Mé solman, èl la dékouv in afèr se soir. Se soir, èl la dékouvèr ke, an fèt, té gingn manz sa kri. Voilà. Té gingn manz lo palmis kri. Voilà. É oui, sé la promièr foi èl i dékouv. É dayèr, la, èl vien lans in ti mésaz. Si demoun i vé bien donn aèl dé plan, oubien pou in ti pri pa tro shèr, bin, èl i plant, parske èl lé agrikiltris. Èl lé in tab d'ot osi, voilà, èl lé agrikiltris. Voilà. Li la donn niméro téléfone, tout, hein. Donk, lé an ord. Hein ? Ah, nou va lès ali planté avan, non ? 5 an pou gingn sa. Mé dan 5 an, nou alé laba, sinon ankor la. Kosa ou di, ou dakor avèk moin ? Ah, bin oui, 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 bin, de tout fason, la pou rien pou rien. Si ou la planté, i fo bien rékolt. Bin oui, fo atann 5 an, solman, hein. Ah ouais, mé ékout, pas vit sa. An atandan, pétèt, an atandan ki pous, i pé rékolt in pé shé son voizin, non ? Non, rékolt in pé shé lo voizin. Lo voizin i pèrmé. Sinon, vèy kan li lé pa la. Banna di konmsa, an 5 an, poil na lo tan pousé su lo boi. Sa lé posib. Oui, sa lé posib. Momon Théa la, sé in gran fézèr de kari kamaron, sa, hein ? Hein ? Hein, Patrick ? Sé in kamaronié. In kamaronié. Banna i apèl sa konmsa, hein ? Lo moun i fé bien kamaron, i apèl sa in kamaronié. Anfin, lo boug i kuizine bien le kamaron, koi. Ah, sé sa. Voilà, hein. Voilà, hein. Sa fé soté ke sa, non ? Épi, poukoi li la pa di anou ? La di anou, la di anou prépar tout, li la pa di anou koman i fé. Sa fé soté, i sot dan marmit. I sot dan marmit. I sot dan marmit, mèt in ti pé lay, non, lay, i mèt pa. Eh, la, sé zinzanm, i pé mèt. Ouais. Julie, aou ki èm lé thriller, la, hein ? Yes, hein. Ah, té, la, la, film d'horreur et thriller. Dan son min, la. Lé dign d'in thriller amérikin, sa. Oh yeah, je prendrai le couteau et je tailladrai des doigts. Ah ben, sé le thriller, ou parl amoin de thriller, mi mèt amoin dan la po du pèrsonaz. Ah ben, ékout. Pourtan, sé pa Halloween, hein, atansion. Sé in brakonié. On a tous les, tu sais, quand on a coupé les palmistes, les machins comme ça, il y a tous les déchets là. C'est pour les animaux, ça, on avait mis dans la poubelle, là, il faut ramasser, non ? Parce que j'ai vu qu'il y avait plein de, les cabris, les mulets, les chevals, pourquoi, hein ? Koné, hein ? Voilà, tout, d'un coup, hein ? Ben, ils mangent ça, hein ? Ok. Oh, Patrick kuizine le kamaron, poukosa ou di li apèl ali ? In kamaronié. In kamaronié. Ali di non, la di konmsa, sé in koi, ou di ou ? Sé in brakonié. Èl di sé in brakonié. É in kamaronié, sé in brakonié. Ah bon ? Sof si ou ashté dan lé gran marshé. La, ou lé pa in brakonié. Non, la, ou lé pa in kamaronié. La, ou lé in ashtèrnié. In ashtèrnié. Hein, mé bon, alor, ashtèrnié. Sérié, li, hein ? Mé sérié, li, hein ? Ah, mi koné pa kèl koté li sort, mé sérié, li. Ah, mi sort di amoin. Ah, mi sort di amoin. La, moin ariv Kanal Austral. Ben, la, sété amoin, lé dovan moin. Lé dovan moin. Ah oui. Domann ali koman li té oi Kanal Austral avan. Ah, mi apèl pa ali. Ali, tout la bann i apèl ali. Non, ah, non, non. Ali, sof, nou shanj relizion. Sof, non, non, mé aou shanj, aou, mé amoin apèl Cyril. Cyril, mi apèl Cyril, mé domann Cyril, alor. Ouais, Cyril, koman ou oi Kanal Austral, alor ? Avan, mi té pans pa konmsa, mé la, ékout. Lé cool. Ah, té, mé non, la, mi komans a voir. Pèr lé mo, pèr lé mo. Oui, mi komans a voir, mé Kanal Austral, té banna. Dialo. Dialo ? Oui. Dialo. Nou va dir ali osi, alor. Ouais. Hein. Di banna, eh, mon bann. Vien Kanal Austral. Mon bann, trankil isi. Vien azot. Dakor. Super. Lakèy danzéré. É ou di banna, tout la bann vien ou ? Ah, mi di pa tout. Pa tout, hein ? Ah, lé mor, lé fouti. Voilà, voilà. Bon. Nou nora la ké o portay. Voilà. Nadia Ali, di pa tout. Mé bon, Nadia Ali. Nadia Ali. Mé bon, hein, mon bann osi. Mon bann. Oh, ouais, mon bann osi. Mé bon, Patrick, la proshèn foi, ou fé koi kom kuizine pou nou la ? Fine réfléshi in ti pé. Ah, ou sé kuizinié du mardi, pétèt, le 12 maximum, si nou na in ti plas. I fé ke le 12. Lé bon, le 12, moi proshin. Le 12, moi proshin. Lé bon, alor, ok. Ouais, i fé ke le 12, sé pou sa. Ouais, nou va réfléshi, nou va dir, nou va réfléshi, apré nou va dir azot apré. Lé bon. Donk, randévou a la fin de lémision pou dir anou kosa va fé le 12. Voilà. Voilà, zoignon, alor, hein ? Ben, la, in ti pé parèy. Zoignon, i tir, i pran avèk dé kok. Dé kok pou fé in ti pé, konpran, la, pou donn in... É apré, kan tout sa lé asosié la, kan ou fini mèt zoignon, kan ou fini mèt zinzanm, ben, ou la pi bezoin mèt in ti pé sos d'uit, ou la pi bezoin tout lay, ou la pa bezoin tout bann zafèr konmsa. I fo ou retrouv bien le gou, sak, konmsa, bien, bien zafèr. É mon kamaron, kom le kamaron lé touzour in ti pé griyé avan, ou koné, toultan mon kamaron lé touzour lézèrman griyé avan, an fèt, tout. Donk, se gou griyé la, ou pé, sé li ki donn zafèr. Sinon, si ou vé ankor in ti bout, ou èm ankor in ti zafèr pli méyèr ankor, kan ou fini fé griyé la, ou flanm ali. Ah, dakor. Si ou néna in ti pé vié rom, nou fé, nou pé fé sa. Mé la, lé vié, lé jenn, lé... Ben, lé bon, donn amoin in pé vié rom. Konmsa, kan lé zafèr, mi flanm ali, mi, sé ankor pli méyèr. Lé bon, alor, hein. Ok, lé bon. É nou signal bien ke le rom, mèm viéyi, lé a boir avèk modérasion. Mé kan ou mèt dan marmit, le krevèt, li pé pran san modérasion. Le krevèt sora sou. Lé bon. Le kamaron sora sou, li vé bien, le rom, li sava. Nou, nou la manz ali. Ou lé an kèl ané, la ? Nou, an 2020. Lé bon, alor. Bon, lé bon. Fo pa noirsi. Ou va mèt le banane dan lo pou pa noirsi. Voilà. Voilà, voilà. Julie, ou la vi, li mèt le banane dan lo pou pa noirsi. Sé dé banane vèrt, hein ? Oui. Dakor. Banane vèrt. Ben, ok. Rès bien, hein. Banane bio. É sa, ou la pa vi kan la nétoiyé ? Non. Parske i falé nétoiyé, apré la lavé apré, hein. Ah bon ? Ben, dan lo d'sèl, sa ? Non, lavé dan sou lo konmsa. Dakor. Apré, la pran in kouto, la rak la min. La rak la min ? Oui, la rak la min. Ah ouais ? Oui. Bin, la pi d'min, alor. Non, non, la rak la min pou anlèv lo salté noir dési. Ah, la rak lo min banane. La rak lo min banane. Non, la, non, la min lo moun. Non, non, la min lo moun. La min lo moun. Ah, la rak karéman sa min. Oui, oui, oui. Ah, dakor. Nou, ou voi dan lémision k'ou va mèt an replay. Ah oui, voilà, la, bien sir. Bon, la, mi rajout in ti pé d'sèl kan mèm pou lé banane, in ti pé d'sèl, parske dopi talèr, ou fine rajout d'sèl osi, non ? Oui, mé té pou la viann. La, mintnan, mi rajout lo sèl pou lé banane. Pou lé banane, in. In ti pé d'sèl, in ti pé d'poiv, in. In ti pé d'poiv, voilà. Voilà, in. Donk la, lé banane dirèkteman dedan, konmsa, in. Ouais, voilà. Mintnan, fo èt pasian, parske mintnan, i bès lo fé. Ouais, é lès kui. É lès kui. Lé bon parske, bin, sa fé in pé la mizik, la, in. Voilà. Trè bien. Osi, non ? Oui. Kabri Léonie, la krèv dimansh, 11 èr, li lanval an travèr. In vèr la bièr. Kabri Léonie, té rès dan park dèrièr, li té boir an kashèt, kanèt la bièr. Kabri Léonie, pourtan té fine sévré par rapor a son foi. Lot foi la lévé. Kabri Léonie, la pa lès éritaz, pas la korn lavé poin. Ingra, domaz. Nou tout i ékout. Léonie plèr son dézéspoir, tonbra pa dan loubli. Kabri Soula. Oui, alé, la, ou la, kosa ou fé, kamaron ? Que veux-tu faire ? Bon. Que veux-tu faire ? Que veux-tu faire ? C'est ce que je veux faire. Que veux-tu faire ? Que veux-tu faire ? Ah, que veux-tu faire ? É lo fèr, é lo fèr a 10 sou, sé pa shèr. Lo fèr a 10 sou, sé pa shèr. Ouais. Mé le dire, c'est bien, le faire, c'est encore plus dur. Faisons-le dans ce cas. Faisons, faisons. Faisons. Allez, faisons, faisons, ouais. Donk, larg lo kamaron ladan. La, zot, konmsa, ti voi la, lo karay, la poin luil, la poin rien dedan. Dakor. La poin luil ditou, alor fé griyé, ouais, moin, in. Oui, touzour. Touzour griyé, in. Touzour griyé, parske kan lé griyé, la, lo gou griyé, lo gou griyé, tout demoun dèrièr, ou san lodèr, la. Ah oui, ça commence bien à émaner de la marmite, en effet. Non, mé la, kan i san, la, lodèr ou san, la, sé pa kamaron frit, sé pa, ou san lodèr griyé. Parèy lodèr slovakièn, ou konpran ? Ah oui, je commence à sentir, tout à fait, oui, oui, oui. I san bon, in ? Mé banna, domaz, banna i san pa. Je commence à sentir. Je commence à sentir, ouais. Ah, i voi, i komans griyé in ti pé la, in ? Ouais. Lo tan lé sèk. Lo tan lé sèk. Ouais. Isi, ou néna ladan, konm ou la vi talèr la, sa i kont pa. Sa lé pou in moun i manz pa palmis é an zafèr, sa. Dakor. Donk, ladan, ou néna zoignon vèr, ou néna zoignon an, bon, i apèl sa dékoup koman ? Délamelé. Délamelé, in not non ankor. Julie i koné, in ? Koman i apèl sa ? Julie, ah, ou koné tout lo non la. Les oignons ? Oui, kan i tir konmsa, kan i tir la po par rapor a la po, i di. Démantelé ? Kisa, la miant ou koi ? Histoire ? Non, je sais pas. Alors, François. Dépoté, dépoté, pa dépoté non pli. Défeuillé. Défeuillé, koi, sa mèm, défeuillé. Défeuillé, peut-être. Défeuillé. Ah ouais, feuillé. Non, ékout, si zot i trouv pa lo mo, invant inn, sé lokazion. C'est le ? Donk, sé lokazion pou invanté. Ah, d'accord, ok. Ouais, mais pas désamianté, hein. Non, non. Donc, ah non, moi j'ai dit démantelé, mais on ne démantèle pas d'oignon, bien entendu. In zanr dékoké, koi. Dékoké. In zanr dékoké. Éfèyé, éfèyé, di. Éfèyé. Éfèyé, zoignon éfèyé. Néna zoignon vèr. Ouais. Desou, néna in ti pé poivron. Ouais. É la, ladan, néna in ti pé zinzanm. Zinzanm, voilà. Dakor ? É dan lé zafèr laba, lavé sèl, poiv. Voilà. É isi, dan lo kamaron laba, néna lo sèl, poiv. É isi, ou néna lo palmis. Voilà. Lé isi, lé la. Ou la vi ke lo palmis néna plis pou isi. Ouais. Donk, normalman, sé sa ki doi amenn lo gou pou sa. Mé apré, normalman, nou mèt in ti pé sos d'uit ladan pou donn de gou, pou gingn la sos, pou gingn zafèr. Voilà, tout simplement. É la, nou sava voir si lo kamaron, si lo kamaron. É sa, sé koi ? Sé dé tomat ? Sa, sé tomat arbis pou fé rougay. Tomat arbis. Mé solman, tan li rès la, li vien pa rougay, in. Ah ben oui. Parske i fo mèt ali dan lo fé pou li bouyi. Ben dakor. Ben, on va le faire. Pou li griyé, ou soi dan lo fé griyé, oubien sa nou fé bouyi dan lo. Comme tu veux. Ben, konm zot i vé. Ah, moin, mi... Ou vé pa mi fé kri ? Si, ou pé fé. Ou pé fé kri ? In ti morso laba. Sé koi, in ti morso laba ? Oui. Na dé milion d'ané ke nou lé la. Solman koman nou la arivé, sa nou koné pa. Défoi i di mikrob la transformé. Na lot i di Adan é Èv anvoyé par Bondié. Donn nou mor, sa nou sava. Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Donn nou mor, sa nou sava. Koman nou la arivé, sa nou koné pa. Ouais, alor, Paro, sa mèt dedan ? Ben, sa mèt dedan. Sa mèt dedan ? Non, mé sa mèt bann légim ladan, mé nou la tout lo légim ladan. Ouais. Donk, mi vé dir aou ladan, la pa bezoin tro mèt, si té vé fé flanbé, té pé, mé lès konmsa mèm. É ladan, la pi bezoin mèt lay, mèt tousa. Ladan, nou na zinzanm, épi nou na zoignon, nou na tout. Normalman, se ti mélanz dé zoignon vèr, de tousa la, zafèr, bann ti légim la, bann zépis la, sa la sé pou donn lo gou, é apré nou mèt lo palmis dedan. Korèk ? Donk sa, li vien konmsa. Pa mal tro. In pé sho, li va bien bon. Ben, son ti mayo blan, ben. Ah, demann atansion pou pa i bril son ti mayo blan. Donn amoin in ti morso papié la. Ben, ah, erèzman ou lé la, ou ma di amoin, ben, i bril amoin, i lès amoin fé mèm. Mèrsi. Erèzman ou la in ti morso papié pou pa bril son mayo blan. Ben oui. Lé ti vréman, son mayo ? Son ti mayo blan. Ah oui. Ben. Ah oui. Kréol FM. FM alor, tou lé matin. Ah oui. Tou lé matin, mi gingn mon bonzour, moin. Lo bonzour. Mé mintnan, Kanal Austral i gingn in ti bonzour. Ah, ben, ah, Kanal Austral, sa gingn in gro bonzour, plis, plis. Ouais. Alé, pou Kanal Austral. Bip, bip, bip. Ouais. In gro big up pou Kanal Austral. Ouais. Ouais. In ti pé sos d'uit pou gingn. Mé sa, ben, i gingn lo gou, mé sa, normalman, pou rehos lo gou, hein. Pou rehos lo gou, mé sa, la pa bezoin plis ke sa, sa, hein. Ah. Sa, i fo manz tout lo ti gou griyé, lo ti légim, sa, in afèr i manz. Sa, i konplik pa, ou konpran, i fo pa mélanz in ta. Sé parèy palmis, kan i mèt palmis dedan, fo pa, palmis, fo pa alé tro, palmis, sé in afèr lé fin. Si ou komans larg in ta tout zafèr dedan, lay, zinzanm krazé, in ta mélanzé, tout zafèr, pa bon. I fo, koman lo palmis, fo trouv touzour lo ti gou palmis, ou konpran ? Sé pou sa, lé pli ou moin lézé an asézonman. Mé li fé kan mèm vit sa, sila, hein ? Oui, ah ben la, parske lo fé lé pa asé for, sinon, normalman, li sèk pli vit ke sa. Sèk pli vit ke sa. Ben, la, i mank zis lo palmis. Mon fé pa for, mon fé gro, gro fé shinoi, moin. Lé bon, fé shinoi. La, lé bon, la. Palmis, koman i lé la, koman sa lé zoli ? Parske, bay, sa palmis kadé. Palmis kadé. Kadé, kadé, kadé. Sé la, sé pou nou sa, nou la bon manzé, non ? Tann pil sa konm lontan, nou pil ali, ben, pil. Koup tomat arbis pou fé rougay. Tomat arbis ? Ben oui. Dakor. É la, la, rougay tomat arbis, i fé pa bouyi, i fé pa, ah non, i fé kri. I fé kri konmsa, alor, hein ? Oui. I anlèv la po. Oui. I anlèv la po, ouais. É an plis, i koup fin apré konmsa, hein ? Oui. Voilà, hein. É la, mésyé out mari, sé bien mésyé out mari, hein ? Oui. Mésyé la. Hein ? Sé in pil piman. Voilà. Hein ? Pil piman. Ouais, exactement. Donk, voilà, la koi, piman de sèl avèk zinzanm. Oui, sé sa. Voilà. Exactement. Ou va mi koné, hein ? Voilà. Ou suiv, hein ? Ah, bien sûr. Ou va, ou va, ou va, hein ? La, i fo fé atansion lé zié, la, kan mèm, sa, la, hein ? Voilà, sinon, oui, fo mèm i alé la. Fé atansion mé zié. Tes yeux ? Mé lé mien, parske li mèt pa la min dedan. Ah, fé atansion. Mé li, ah, osi mèt linèt. Ah ben, Charline, li bouj in pé, la. Linèt solèy, linèt solèy. Ah, ben oui. La kuizine le soir, isi, Kanal Austral, i mèt solèy. Si, sa bril lé zié. Eh, kan i bril lé zié, la, sa, mi èm pa sa, hein. Mi kraz pa piman, mi fé pa frit volay, parske i bril. Sé pou sa, li lé la. Bin, Julie, oui, zordi, mésyé sra pa la. Hein, va alé bat karé, va rant in pé tar. Hein, koman li va fé ? Bin, li va atann son mésyé arivé. Mé li manzra pa, alor. Ah, bin, tank lo mésyé pankor arivé, li manz pa. Li manz pa. Bin non. Parske sé lo mésyé ki fé frit. Sé la fonksion du mésyé, li atann son mésyé pou pilé. Sé lo mésyé ki ash, ki koup. Tout à fait. Hein, lé mintnan, demann ali. Sé touzour ou ki ash, ki koup ? Ouais. S'il te plaît, hein. Ouais. C'est relatif, hein. Parce qu'une femme aussi, elle peut très bien hacher, couper. Je pense que dans le couple, ce sont les deux qui hachent et qui coupent. Ah bon ? Oui, d'accord. Tout simplement. Tout dépend que c'est mon couteau. Ah non, non, i dépan pa. Lo fanm avèk lo boug i ash, lé dé ansanm. Ah bon, d'accord. Voilà. Koz pa tro for, hein. Voilà, koz pa tro for. Ouais, bien sûr, bien sûr. Alors, tout est prêt, c'est bon, là, avec les humains ? Oui, c'est bon. Charline, lé bon, lé bon. Bah oui. Ah, banna la di anou kosa la fé dan rougay la. Bin, arbis. Ah, bin, sé ou la fé avèk lot madam, néna, li mèt sa Benoît la. Kosa la mèt dan piman ? Bin, piman, zinzanm, sèl. Sèl. Oui, apré lé zoignon. In ti pé zoignon, oui. Voilà, hein. É konm koi, k'la pa bezoin vréman fé bouyi ali, griyé, oui, griyé. Parske an fèt, griyé, bouyi, fé bouyi pou anlèv la po. Ouais, pétèt. Mé la, la anlèv, ouais. La anlèv la po. Voilà, voilà. Bon, alor, hein. Alor, ou koné, ousa i sort bann tomat arbis la, sort koté zot sa ? Koi ? Tomat arbis sa. Ah, mi koné pa, moin, sé Jean-Hugues la sort sa. Jean-Hugues la aport sa. Bin, i sort Bois Nèf laba. Bois Nèf, alor. Super. Regardez si mi voi Jésus. Ah, voilà, Jésus. Ah, dan la pat. Ah oui, non, la pat, non. Néna la pat ladan. Oui, néna in, dé, troi, kat pat. Oui, parske Marie-Andrée osi i èm bien la pat, hein. Le kamaron o palmis. Kamaron o palmis. Voilà. Dan sirk ma fam, gran plas. Ouais, zanfan La Rényon, ouais, zanfan tout nasion, parl pa moin relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, té, moin zanfan tout nasion, parl pa moin relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion, parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, oté, moin zanfan tout nasion, parl pa moin tro relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Kan mi antan bat in tanbour malbar, lé konm dan mon kor, la pi moin i tienbo laba. Kan mi antan sonn lo son in roulèr, mi san konm mon dé pié néna in lanvi d'pil la tèr. Koté mon momon i pri Bondié tout la zourné pou grin'n saplé. In koté papa i marsh dan fé, épi lot koté sèrvis kabaré. Moin zanfan La Rényon, moin zanfan tout nasion, parl pa moin relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. Moin zanfan La Rényon, oté, moin zanfan tout nasion, parl pa moin relizion, mi vé pa fé zalou avèk mon désandan. É piman é normal la poin, parske tomat arbis sé pa mon kamarad. Ah bon ? Sa, ba, sa la gou, mèm la bou lé bon ? Ouais. Hein ? Mèm la bou lé bon. Mèm la bou lé bon ? Ouais. Ah, dakor, alor. Alor, Julie, ou la gout lo kamaron san luil. Hein ? Très, très bon. Hein, la poin d'luil ditou, hein ? Non, il y a pas d'huile et c'est super bon. Ah, dakor, alor, ou la san lo gou lo kamaron ? Ah ben oui, lé oblizé, la. Lé oblizé. Hein, dakor, alor, nou va atann se mésyé-la, i tann sèrv ali. Hein, apré, nou va domann ali in ti pé si, ah, ou la gout lo kanar. Ah, mé mi gout tout, moin. Gout tout, alor. Ah, mi gout tout, moin. Ah, moin, kanar, kamaron, dori, tout, piman, tout. Hein. Mi manz tout, moin. Bon, nou néna in morso kanar pli partikilièrman k'ou yèm in ti pé plis, la zèl, la pat, non, moin, mi préfèr lo blan. Konm dan poulé. Hein. Mi préfèr, Mé sé koi, ou yèm lo blan poulé, la ? Ben, mi trouv, si ou vé, pa bezoin bat avèk pèrsone parske tout le moun i èm pa sa. Donk, mi manz, néna ankor apré. Ah ben, merci bien, les cuisiniers, la cuisinière et tout le monde. Merci d'être venus ce soir, ici même, Bassin Labou, dans cette émission, i apèl Plaisir Créole. En tout cas, le plaisir était là ce soir. É apré, néna in ti pano anlèr laba, lé marké pla à emporter. É si néna kèlkin, non, non, mé non, la, desou, la, té navé kékshoz, moin la éfasé, lété marké pla à emporter, s'il reste. Bon, on se retrouve une prochaine fois. Allez ! Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion. Mi lé oblizé dan la gare, kap, kap, désédé. Avèk in bann plis kan mèm, ti gazon de ri. Sa, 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 Richard. Pou alé ou bèl sèk. Banna lé bien zoli. Ti tann de fin, li lé sèk. Koté sa fé son sa, la rozé pran pa dési. Koté sa fé son sa, la rozé pran pa dési. Koté sa fé son sa, la rozé pran pa dési. Koté sa fé son sa,